1738 uthethwe ngayo wanceda kungwangule xa vula apha kanti imnikele verse ngoba ngoba sobabili wathi kuma advice nazi verse ezisebenzisa tyeni yalinka nalento benza ukuthetha ngayo xa bethila ngokwami apha ku John West because lenguquko ka John West ngo1738 yenzeka ba ungudle sele enekhola already unekhola already umfundisi already atolini benifuna beqomba ngibambe boba uleleza ngicela umnye wena bakuni iba into athi enekhola kube ngale 24th ka May kukhona akuqukayo ngani bambe boba kakhulu ngicela kuninto zokuwa itsongele kodwa ningayibeki bengomphoqa nto zikababa ize kuthi because ubudoda nabam abuthi ndaguquka mhlawumbi because nangu uNikodimo apha isithi iBhayibhile ungumfundisi kwaSirayeli nje itsho apho ba itsho ungumfundisi nje njani ukuze ngoba ufundisa silinkishe ngikuthi apha sibekele kude lokaphiwa awuqala singasikude ayisekuwe apha bafu uNikodimo ngumfundisi nje ntomkhulu uthi ungangula ntomkhulu but ngoku uyozithoba kwale sign oya ngobusuku ixela idignity yakhe ayigadileyo yake ngoba ke idignity yakhe ngoba wena siyachaphazela nathi siyachaphazela ngoba siyachaphazela ndiyeke bona la itopic engimile ubuya ngale topic ngoba qha ndifuna umuntu azipokothe because uJohn Wesley wakholarishwa la ngo1720 kodwa ukuquka very late why utheni kunjani uyaphi ngekudibana neMoravians uyaphi ngela xesha question leyo uyaphi yosebenza umuntu omkhulu kodwa kwathi kuba uThixo unguThixo othikisi ashila umuntu ngomuntu ama ndiyeke le ndawo ndiyeke lenye imini ndathi ke ndifunda ndinentombi eseJoburg wazani yazunguthu lo msini bana bethu moze abantu besingisi njengendoda ibelima ke siyafonana ngevideo call mntana ifaka izibhekisana zami eziphelele le ndawo mana apha ndijonge le ndawo kaJohn Wesley ithi apha ndiyibhude ndisiya nditolika atolike ndatsalwa ke apha kuJohn Wesley ukuzenza le topic ethetha ngogrief in general Islam grief in general is a parent of so much evil. Yandicengisa le ngokwenzi ngoba nansi ke topic enzama ubudoda nabethu boba nje masilapha nje umaintainwa ukuhamba imithandazo yabantu abaswelekileyo nabaswelekileyo is alone now kwenza topic la because what is go grief you see ufune kube nayo into ethi ay khonto engabi kakuhle awutolika baba isipama sinathe ekhaya baba so phunda xasa kanza kuthina bemsebenzi awuphinde ukhasi ibheka bheke bentwana sibabetangwa mna manje sephula ndacinga ndabona ke kule nto bendithile ndithi isithini ukuze sekethini usemasebeni siyaphila ngasithetha kule makhaya asithethe language one language ethi boba is scattered and you are confused sorry to say that confused amanza le topic boba sintokone topic yamke ingembandezelo emntwini mbandezelo kodwa kakhulu ke kwelibandezelo kakhulu yona mbandezelo sesihamba nayo phambili ukuswelekelwa kwethu
inhlungu. That manza le topic ngoba ndincokole kuni. Komi mthana zibolapha ko why? I'm sorry kophi. Kwa mama umama walo sisi uhlabele kwari. Bese last year. Tilibeleke umama lo. Kwahlunisha batho uncwaba. Uyiminathi umama wakhe. Ndiyashumayela lapha ndibelanga ndithe chopho. Ndiplana legosa. Beke verse yami. Ndisithi phayana. Usathane yasenzakalisa. Ukusithathela abantu bethu. 11 months. Ngakhombe yindoda nanizoyibiza apha. Ya BDF. Yathi uThixo yabaphula nabantu bethu. Qonda kakuhle ngoba hayi import. Ayifeyisa ngiyakoma ngifeyise kwethi uthini siphikisana ngathi sithi wena baphikisa siphikisa nje inawo ukhokhela umncinci uthi uthini wenza kanjani la ndathi ngibheke right ubheke left uzandonta khangeka ndingxolisayo animanga xa kuthetha umuntu bobawo mna uThixo ndiphabalele into ba ndiyafunda akuthela ndona khonto ndifuna akuqiniseka apho sikho sisho masime one kanti awugoza mampofu noko ekhonto ndifumanayo noba ndiyoyiswa ke mhlawumbe kuyenza kodwa khonto ndifumanayo sisibabala ukuthi uThixo keso ngiyasibulela na hayi ndaqoma make ndijongele itopic ngoba ingokuswelekelwa kwethu ukusweleka kunye ukusweleka kubhubha komuntu kunye manje nethi into endiqomba manje ndiyehluka ubhatyi ukuswelekelwa ndingohluli because it depends into ba usweleke njani umuntu benalo kodwa ngokusweleka kunhlungu ndafunda ke ngoba incwadi yeGenesis uchapter 1 abonza khona xa ndiyifunda le ndawo uGenesis chapter 1 ukusuka pha ku-26 kuya ku-31 in fact kwaphela uThixo phayana sichazelwa ngendalo indalo yezinto zonke into uThixo wadala oku alusuku oluthile njalo wazi ukuthi igqibeleni wadala umuntu wambeka ke kwigadi itsho la chapter yonke bekwigadi wanika umthetho ngoba nalapha elizweni kukho umthetho wanika umthetho into yoba uzukwenze konke okwenzayo kodwa ungachukumisi kwindawo ethile lo mithetho siyabeka nasemakhaya abantwana bethu ephuma mhlawumbe esiya eboarding school umnika umthetho umntana wami lendawo uya kuyo ke nazi izinto zosikhathi okunoku xa ndifunda pha I think nani ndawo ebefana ndiqale kuya yaqolisa bobaba bamba ndiyeka xa ufunda iBhayibhile ndinotise le nto bobaba into yobana funa uqaphele umbhali ethetha kodwa ube nzulu uqaphele ba yona inkosi ithini qobo lwayo ithini yona as much as ba umbhali esithi but inkosi ithini ndafundiswa lona uTata uKabiya you must be very careful umbhali good kodwa uqala ithini yona inkosi ndingenza umsekelo ngo-90 xa uMoses ethetha pha nguMoses othi lapha uthi inkosi wabalikhaya uthi umbuyisela kuthi uMoses atsho Thixo now xa ndijonga ke iGenesis ifunda yonke laa ndawo chapter 3 udigqiba ku-chapter 3 besithi ke emveni kwayo yonke le nto kwafika inyoka enguSathane zaqala ukonakala izinto
Kapha. Yaniphatha nzima le ndawo. Kakhulu la ndawo yala Genesis. Kakhulu. Konakala izinto emveni koba ufike uSathane. Ekuzo ba utshilo na uthixo. Utshilo uthixo. Anjengoba lethanda kwenkatha uHymn 16 ethi wazidala izinto zonke Thixo ngokufana nawe. Phaka chapter eGenesis, I think chapter 1, ukwindawo ethi phaka zazi umuntu bobawo uthi masenze umuntu ngokufana nathi, fana nami, ufaniselo kwa. Naleyo into nje yaniphatha ixesha elide. Uthixo malenze umuntu ngokufana naye. Then ukufake ngoku kundawo lekhona. Six lot. Uthixo uyafa. Hey, you see, there's a questions. The questions ezizambo ba ndiyazibuza phendule ndilahleke njalo njalo. Inika ke iGenesis ngokwasengqondweni yami uqala xa babeka abantu bakhe pha ukuthi bamthande bamkhonze zonke izinto bathi ubomi obonwabileyo. Up until kwafika uSathane. uSathane otshintshe isicwangciso sikaThixo. Konakala. Wangena ukufa. Wangena ukufa. UkaSathane. Ukuswela kwami ngumntana bayazi abathi beseTF phofu nangoku ndiniqalile abaSathane bandibulalela umntana njengithi yase sabaSathane maybe ngendinomonakazana abaSathane andibulalela umntana because wabulawa wabulawa ekhaya bobawo kwelalo ethiwa seMambalini uyayazi kaDulusi namhlanje bekungcwatywa kwaZithu bawuva into ethi Zithu ushiye siboya yaba wasekhaya ngqo qhankwazanga kuyi uZithu sokubalekela inqobo kubhubhe intwana ka92 pha njalo evephelele ulawa ngumkhulu wakhe ka89 yesitena aqala emthamini lapho. Now question ke ukuthi hey ingaba uThixo wenza la the problem ngaba uThixo wenza la because into esikhokhelayo bobawo into esikhokhelayo xa sisiya MC nakwabani na into ehamba phambili kuba pha kwasocosisa ithema lomqandezo into ba ngapha kokufa kwenhlungu ekhoyo Thixo wapolisa now xa ndithi uThixo ubulele liphinde kwami Thixo wapolisa not sure into bana line yami ndibambe kakuhle ndithi yabona uThixo uye wena kube besidalile you see uyobulele apha ngaxesha nye ndithi ikwanguye lozaphinda alungise apha ndine problem kanti lona boba siyaphikisana bobawo manibeke nje uphande siyaphikisana xa siya kula makhaya whether kuyagulwa okanye kuswelekile siyaphikisana asiphikisana sijongele sontathu wami ngokuthetha kasishuma lapha siyaphikisana sethini asithethi into yengubo andithethi ngeseke njengesociety mna society ndithi lantwana ndanxosa kuloo ntwana le yanzeka somosi ndathi ndisithi wena wathi tshelo wafundi kumko ndimdala kuwe ya wavela valuloba ngaba ukwamthetha tshelo waniphikisa phambi kwabantu ya
Ndinqinelano siyakudumisa othi sikwenza mkhulu imihla ngemihla. Wena yamcutha, in fact yamchitha. Thina imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena. Chapter 1 Boba, uJob, chapter 1. Asimfundayo. Uhamba kube kwindawo ethi. Onyana bakaThixo. Bawuzimisa phambi koThixo. NoSathane wafika. Itsho la ncwadi. Naye wafika. Wazimisa. Akwabuzwa apha konyana bakaThixo kuba nivela. Kwabuzwa kuye. Uvelaphi? Vela. Vela wena. Wapho. Because icala seleft boy icala ubhuqa. Apho umuntu wase left. Left ke kukwenza ungamngeni. Wapho. Zonke izinto ethela nguJob ndizimamele. Hayi ethela nguThixo ethela nguJob. Nothi nguThixo. uJob. Mama. Kodwa ithi xa iqala. Yendithi ngifuna simama le ndawo uqala. Na chapter 1. Into yoba wazimisa noSathane wazimisa. Kusathane abejika-jika noJob boba. Jika-jika noJob. Sathane ujika-jika noJob. Uyo jika-jika noJob. Unika ingxaki. Mamela unkosikazi wakhe esithi kuthini ungamlahla uThixo ufe. Ufe. Kuthini because ekhaba uyiqonda uqala ukuthi usafe. Then why ungamlahla ufe? Ufe. Kuthini ungamlahla ufe? Simamele baba siqala ba. Usathane naso khona. Khona bento we. Awukhona bemcimbini. Avumphoncuka. Awukho. Man. Khona way. Njengoba sisazi sonke kuba into bana uThixo icebo lakhe lingi lokuqala uSathane wachitha phaya eEden watyala izinto pha wakho ilinge lesibili incwadi kaJohane chapter 3 verse 16 kuba wenzenza uThixo ulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe ekuphela komzimba khona ukuze bonke bakholwayo bangatshabalali babe nobomi obungaphakade. John chapter 3 verse 16. Kamthanda uJohn chapter 10. Na chapter yonke le. Akuthethi John pha, uthetha uYesu uthi ndim umalusi olungileyo. Uthi kodwa phakathi nendawo pha unendawo ethi mna ndize ukuze abe nobomi ewe obugqithisileyo. Ujoba. Yesu balwenga ngaJohn. Kafundi Corinthians. What do you guys Corinth? Chapter 15. No. Chapter. No, Romans chapter 5. Romans, also read. Romans chapter 5, 12 to 21. Ukufa kuze ngoAdam, ubomi kuze ngoKristu. Ngenxa yoko, njengoba isono sangena ngamunye ehlabathini, kwangena ukufa ngaso isono. Gospel. Ukufa kwangena ngesono, utsho nombusi.
bangena ngesono kwatyhutyha abantu abaninzi bezawugqitha axela ubomi pha kwapha isho kodwa ubomi apha ikhona pha lana ukufa kweza ngesono ngomntu omnye in fact ngesono kwase kwachaphazela nam ndingonanga nomnye ongonanga ngale nto yiwa isono sosulela ndiyathanda laa ndayi phaa kwiCorinthians ifanipazam indawo ethi elokugqibela tshapha ncwadi yokuqala eCorinthians chapter 15 elokugqibela utshapha elakubhangiswa ukufa elokugqibela utshapha elakubhangiswa ukufa njengoba tata uPhongolo ofika sesingena ndithi into senzakasayo apha njengomninawo nawe khoniphikise kwendawo sihamba kuyo ndiphikise useplatformini andikwazi ukuthoba ndithi ndisithi uthixo ungobabalo ungodlisa ubomi wena uniphikise ubuthi uthi kuyakuthi le nto wayana ndiyasiphuma phaa ndasobabile uyonqena amne ndiyicele phambi kwabantu ingumninawo njeke tata uPhongolo apha into eyenzekayo kwenzakele isithili ngokubanzi esasibumbene sithe language uyiva nokuphina kuba hayi le yesithili le emke esithili kwazonzakala isekethe emke esekethe ngeze-society uba bingonakalanga bobawo bendinganawuse ndinguvice ndimane ndinqanda ndisithi xa ushumayela iphaneli suthi ngoKristu inkosi yethu bengenawuthi ixela ukonakala loo nto leyo bengenawuthi nto sikabawo ndithi please soyivala ndimo ozayivala xa ukonakala loo leyo bengenawuthi nto into nasikhokhela lokoyika lokoyika washo umfundisi hloko mfana phaa IDF intlanganisweni wathi soyika soyikunqanda watsho intlanganisweni leloko semifeyisa singabakhokheli bakutheni tela ningasilungisi lasipaza wathi ingxaki siyanoyika nilungise kula maxesha ngoma hayi vula ibiza nto tata buye izoyivula because uyivalile into ezinjalo boba so isekethe isikadade tesa language ayikhona that's why ndize ngale topic to check into bana boba siyayiqaphela la nto bana language yethu ayikhonye ayikho language yethu kanti uJohane chapter 11 xa unomfundo ku-20 kuya ku-26 kumcantsho ondigqibayo phaa kuMaria othi uba bukho engafanga mna kwethu xela ithemba lipha lonke amathemba itsho hayi itsho lapha mna kwethu engafanga intshumayelo yenziwa ngutata umfundisi umbethe etyhila ilitye apha kwatata umbelebele indingqinele ngoLuka chapter 9 uverse 6 uthi bayekeni abafileyo bangcwabane kwezi intshumayelo yakho phaa yayichitha umngcwabo kakhulu thetha ngalanto lalitye chitha umngcwabo chitha ngoku ndajonga uLuka yayi kanye ithini le nto xathi asebebhubhile ndathi okay kuyacabanga ukusweleka oku maybe usweleka oku because of kuyicala kaSathane ufuna ungahoyeki analoo so Luka chapter 9 verse 60 ithi bayekeni babhubhile bangcwabane mfundi
ndiza naloo nto bobawo into yobana ilanguage yethu emthandazweni nayi problem. Ndithethe kakhulu bobawo nge-21 kaMeyi ndingumntu onememorial card phaya eNantskeni litha kwakhe. Bana ukhumbula sithethe kakhulu ngoxhomo kwakhe. Ndisithi sizonzani xa sexhomile kwakhe. Bana ukhumbula kahle bekhulu njani. Sizonzani bobawo. Ndade ndenza umzekelo othi xa ndanzakalisele umntana afika utatulukane ebeke ivesi ethi ngumntu olutshaba lwenza le nto. Uthi mandithini mna nefemeli yam? Ngumntu olutshaba uphile umanzi, ngumntu olutshaba lwenza le nto. Ndenza loo mntana. Then ke ngoku umntu olutshaba then what? Uthi mandithini? Ngumntu olutshaba lwenza uthi mandithini? Kwathi unyombolela bathi hayi uthi hamba ngonquma umqala naye. Because once ushoka la vesi awuniki ithemba ukuyithemba likhoyo umuntu olutshaba. Onama ndolwana utshaba. Angikobela ngalethi bobawo into kuya emithandazweni. Sinento thina ngomba asivule indlebe. I-feedback yamakhaya. Siyamabuka. Sike saphuma komnye unyaka siye ePhilip CDF. Tamashana record, contact manje. Nabani? Ndikhona kucwela ngoma kuhleko. Bendisicele usuku abangalomzane wethu. Nenkonzo yakhe lo seku lo sisi. Qha sikhonza nomzane brother lapha kuthi. Ndiyakhohle i-feedback ngabakhona abantu ndabona uqhubo kwethu kunayi namna. Nani into okwazi uyibona into engenziko. Yayi apha. Kwevakala ngoko. Washo ngathi sihlebe ba yayi khaliwe ba ayikho into enyenza. Asibaninizi the. And nesori ndimeka ukuthi bambamba manivume ndithi manukoma. Manukoma ngikule ngapasa. Njamela umuntu ofuna uhlabela abase njamela kakubi. Ule ndiyapasa. Benza fumana yayi. Umzalwane uthi yayi obawo babuzene bebuza kumba lapha. Ngaba yisina nyani lesiyazi. Once ibuchiwe esa statement isonto. Siyathetha. Ngeke nemiqala yakho. Uthi la hayi method usondala. Tababize ngesixhosa. Yena asiyo lebisenzela. Uthi abantu belibanga. Baphandle sigcwele ngaphandle abantu basibukele. Nabantu bekhaya bathi ayikho. Okho bafana pha behlele koni bajongile. Namachamba ngicula njonge kuba ndiyapha namachamba abasebenzi. Abasebenzi amachamba. Kuhle boba into bana indima esemthangazweni sithatha very serious. Siqala sena. Into bana asiba confuse na abantu abaswelekelweyo. Asingoza biko ba confuse. Intombi zami ezimbili beke naseGauteng ngoJanuary last year kufuna lokho. Njengomuntu ocross kakhulu abantwana kakhulu abamantu. Ndithi dezani yonke into ma bala ntwana uxola niyamosha ndixelele ndizawuthi kuwehlukana ukhona uAndy. Xesha lalo nto. Ndizathetha ndizabona wabo. Ngifree kakhulu kubo. Yabawazi ukukhabela bami. Ya mathetha ndingaferwa ngoku emntana wabo ugezela ntwana uxola. Lahla. Alo uAndy ukhona ngapi. Bantu buza abantwana. Ngokuswele kubhuti wabo bebekhona 2021 tata make sive man kwasisekapa ngumzuzu wami yasisiwe semthandazweni yasisiya sade sayibona ke lo mthandazo apha kubhuti inceda ndawo lento benjamaya mayas sanogesi inceda ndawo lento tata uzuziwathi baba ligama lesingisi lethile manje ngathi lenahleke bathi into ukusokola wathi thini message kanizisile ukuthi na tata because can't even into manje lapha ukuthi nje ndithi ukuthi umuntu usacula la andiva nengoma thina hey yani ekom yandiphoxa ndo mna ndakhoka wena andayithela for granted ndo mna tu into langathi kuba abantu laba hayi ngiyageza ngiyageza abantu becala xa ndiswelekile please baphonzukisike abantu bezinkonzo zokumshaya ngizama ukuthi baba uxasiye imithandazo in fact awuswelekiwe qha intoni esiqhuba isepha ayicela sisiqhambe lo topic sisi sonza ntoni pha
kwaphongolo bese kwaphongolo ngokuphongolo empilo senza ntoni kwaphongolo siyayela ukufa senza pha kwaphongolo bese kwaphongolo hanke zakama isonza awuvule uJobe ethetha ngelizwi lethemba kwela jolo lakhe noba na uyaqhwalela kodwa khona uThixo zangathi uJobe hayi tata uThixo lokhunileyo futhi uzawuphinda kulungisi anti baba le topic ndizenayo because ilanguage yethu ihlukene baba izinhlungu zinhlungu ndithetha njena executive ngo 2022 sisodwa sisenze evaluation awuphela unyaka ngifike ku 2023 ngoJanuary simanje sijonge ku 2022 bese siqhube njani sasibhenele emissions plan futhi no ATF so executive sancokola into ebhaji akasifike ebhajini nemanya ndiboba masohlule uba sebhajini sohlule uba semanyanweni sohlule zombili asidibena ngakhathi asilo manyana emzini ayisujonga 350 jonga ilizwi iculo qoma lidibana nento uzayithetha futhi yalikhaya jonga lo hayi asikho lumanyano silumanyano oluse thandazweni asikho lumanyano sefana ba silumanyano oltheni oluse mthandazweni not unless ke siye kutata ubhaki amanje kametha akwazi nje lethi uze manje siyompha umanyano somkhumbuzo umanyano lohlukela ke lento nontoba engaphilanga lohlukela lo zethu if then uyagulba uthwala hayi asiyanga lumanyano silumanyano oluse thandazweni phakathi kuthona sohlukela zonke Mangobe kobawo mhlambe nje zaba khona nje icomment ezithile ezimbalwa kodwa ndithi boba please sikhangele udlala indlela sangayela emakhaya ndithi mna indlela entangayo ngokwezindaba ezisikhoda apha isono sangena nomuntu ukufa in fact kwangena ngomuntu ngesono esangena emntwini omnye kwigadi yase-Eden njengoba nomposti naye sitsho pha ekoliti sangaba manje kanjani Nkosi ke baba uThwana uba nje mhlambe umuntu ofuna ukhomenta sizokhawuleza sigoduke nje